Alliance pen along ta haidundedetpo abangke ning duklo. Pi apotlo haidundedetlo pulote, poisa tangka avedetpo, tangka le do pute, kehai tang ke aphisi bikokpo. Niso Terangpi, Lunsing Teron, latum ta ningjelo, inut ke kene kene, inut ke Article 224A. Lason atum asi itum kachetoidun, itum Karbi Anglong arat aphan nangka-represent pidun aphan. Pute alanglitum kopisi nangklem pidun thekpo. Non pudam lonang. Karbi Anglong arat atum hemprek nangne, eviction nangne, border issue ke permanent solution van nangne pu aparty aphansi jokthailo, pahaithudetlo. Anpar ke kopisi dolang. Neli patumi chu chingtip dam ahut, Tata Mobile humni do. BJP hai-etlo, hai-etlo pu kehang kataram jor do. Langdunlang. Kopilo neli hadak pen ketheklong, neli ning duk ko. Ning keduk alam thek lapu helo. APHLC remhok pule neli ning duk kali. Halatum aphan kelangdun pensi neli ning duk ara. Penap ani choji aphan hajira dam neng, hajira damde te an cholongle pu atumsi la-an kehang ataram. Labang ke neli jok aphan le neli theklong nok ta neli ning duk. Lason abang ke hajira dam pensi an cholong chot pulote khei aphan si nangchesongdun non. Kopisi la vote chojor ara lang. 500, 1000 pen. Khei kevirlo pu ke nanglitum ta ningjebom. Non BJP along kedo atum ta. Nanglitum ta ningjebom. Seta kapahai laphansi pahaibom. Non isi alam nanglitum isi asor ta West vangpo. Pute Kheroni Chariali pen dak Kheroni Delong kejut an. Nanglitum kevang ahut Karbi Anglong tin ma. Nanglitum ta ningje di. West asor le East dam seta lapu Kheroni Chariali pen vanglo damlo pulote nanglitum ta langkang. Nanglitum ta ako ningje. Ba Karbi avepin le laso alam ke hop. Karbi avepin pute nanglitum si eviction sedet ke. Eviction nangji, hemprek van nangji, border issue ke solve vek nangpo pu aparty nangtum jokje. Tangka patherong ke. Tangka le pathethe atum aphan le pahai pulote lahai ke klem thekpo. Non kedobom aparty ke Sixth Schedule ajakong charjak thekthe. Assam a-CM achamcha si dak ke kerul penak apot. Angsong pensi dak bang lamthe nangpipo, eviction ri puta bangsi nangpupo, eviction non puta bangsi nangpupo, hemprek hang non puta bangsi nangpupo, hemprek hangri puta bangsi nangpupo. Pute kosonsi hemprek kelong alang. MP atum hadak, parliament hadak bang angsong along hemprek alam ningjedunlo. Monit atum aning arong bikpiklo ba. Hemprek alam nanghangpidunlo le. Kopi a-bill ansi hemprek hang ning ma la aning le chinine. Pute lake rat aphan kapamanghu aphan chot mati laso hemprek alam ningjedun ke. Hemprek along vek ning aphan le la ningjedun a leader. Monit atum pulo, non heta neli comments along inut nangpulo, neke BJP si jokdetlo sonson. Jokun. Vir rapetpo, sung rapetpo. Alangli nangthaklo. Sungselo, nelitum ke kejoi thupo pu. Poisa tangka kejoi kepo. Hem rit, sakuri bakuri ke nanglitum ke ik sunelo. Building ta ko-an angdeng mai kimi nanglitum kim longpo. Nanglitum laso building le kimdet ta Karbi population ke 40% bak si dolo. Non kan ke bingkoi aphi ke nangsunbompo. Alam bang eviction klemkle pulote bang aso ke vangbompo. Pulote bang aso ke aphai dopik nangbatpikpo. Population ko-an ma kekom, 10-15% bak ke lelo pulote keche kebe aso si nangdongthorpo. Pute nang poisa tangka do ke nang kopi akam lo. Nangtum aphan ta kechik kebe aso si bang nangchodetpo pulote. Kopilo nang nanglang. Haladak ke nang ke Karbi puta avelo, Karbi Anglong amen nang ta mo kevirpo. Open, 10 seat open for all ta dolang. Kuki atum aphan ta reserve seat bipilang hini. Karbi atum reserve seat do ma? Isi ba. Ave mati. Karbi atum si dovek ninglo. Alam abang ke la ana seat kedo ta open for all tribes pina. Non-tribal atum aphan le kali seta, lake angton tribals atum aphan an ke open for all pinak lo ke. Pute Kuki atum me, kopi akam si reserve nanglang. Karbi atum me methang adim, methang reserve longle. Open for all ta ako dothulang 10 seat. Lasi penang ason dopik ilitum kachinining kaboji.